Кӑҫал авӑн уйӑхӗнче Раҫҫей Патшалӑх Думин тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене суйлатпӑр. Паян Чӑваш Ен тӗп суйлав комиссийӗ политика партийӗсене бюллетеньре вырнаҫтармалли йӗркене палӑртрӗҫ. Шӑпа ярасси суйлав вӑхӑтӗнче йӑлана кӗнӗ пулӑм. Патшалӑх Канашне суйланас текен политика партийӗсем регистраци иртнӗ йӗркепе ирхи 9 сехетре тӗп суйлав комиссийӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Паян тӗп суйлав комиссире жеребьевка иртрӗ. Пурӗ 10 политика партийӗ пирӗн Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн суйлавне хутшӑнать. Паян вӗсем мӗнле парти миҫемӗш номерпе бюллетень тӑнине суйласа илчӗҫ. Ҫак япала кашни суйлаврах пырать. Пурӗ 10 парти хутшӑнать суйлава. Суйлав бюллетенӗнче пӗрремӗш вырӑнта граждан платформи, иккӗмӗш КПРФ, виҫҫӗмӗш ҫӗнӗ ҫынсем, тӑваттӑмӗш пенсионерсен партийӗ, пиллӗкмӗш симӗссисем, улттӑмӗш ЛДПР, ҫиччӗмӗш Родина, саккӑрмӗш Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей, тӑххӑрмӗш Раҫҫей тӗрӗслӗхӗшӗн «За правду», вуннӑмӗш Раҫҫей коммунисчӗсем. Раҫҫей Патшалӑх Думине суйланакан партисене бюллетеньре вырнаҫтарас йӗркене ҫӗршыври тӗп суйлав комиссийӗ татса парать, шӑпа ярса. Чӑваш Енри тӗп суйлав комиссийӗ тӗрлӗ сӑлтава пула 20 кандидата регистрацилемен. Хӑшӗ-пӗри судпа айӑпланине вӑрттӑнлӑхра хӑварасшӑн пулнӑ. Тепӗр 4 кандидат вара хӑйсен документне туллин пухса ҫитереймен. Чӑваш Ен Патшалӑх Канашне суйланма хӑйсен кандидатурисен списокне тӑратнӑ политика партийӗсен йывӑрлӑх сиксе тухман. Хӑш-пӗр хушамата ҫеҫ кӑларма тиврӗ, терӗҫ тӗп суйлав комиссийӗнче. Кӑҫалхи кампанин тепӗр хӑйне евӗрлӗхӗ – парламента суйланма хӑйсен кандидатурисене хӑйсем тӑратнисем суйлава хутшӑнаймаҫҫӗ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Патшалӑх Канашне суйланма партисен списокӗпе 472 тата пӗр мандатлӑ кандидатсене 107 ҫынна шута илнӗ. Канашри пӗр мандатлӑ 37-мӗш округра 8 кандидат, Шупашкарти 38-мӗш мандатлӑ округран – 10-ӑн.